Juda juda mothani simi chengwi rwng swrwng motha tei rwng swrwngnairok khorang tisai tongo, romphreni rokno kwrwngno swlai kwrak majra rwjak nangthun hwnwi. Tini July talni 25 salmari cha salo o romphrejaknai nukhungo thangwi sogwikha Tiprasa hamkrai tei bolong tang bidini montri Mebar Kumar Jamatia no khobwi TNEA ni mothani adongrok. Romphrejaknai nukhungo thangwi nai amjogwi kok swngmani ulo kokthumni bisingtwi montri Mebar Kumar Jamatia saka, khorokba romphreirokni bisingo khoroktham romjakha tei khoroknwi kharwi yokjak. Haini bai police rok active samung khlaimani bisingtwi tai rokno romnani wngthun hwnwi saka. Aswk simiya phainai salo obotwi samung sitra khlai manya twi romphreirokno kwrwngno swlai kwrak majra rwjak nangthun hwnwi khorang tisaka Tiprasa hamkrai montri Mebar Kumar Jamatia. Panbari chini Mongi kami PS ni under o chwng khnakha oro salo salni swkango chini khoroksa bwrwi sikla ekdom chwrai bo beraini thangphuru bono koijon borok rok bono romphrekha, mo rape khlaikha chwng khnakha. Teibo chwng khnakha oro tini ano sakha chini SDPO Teliamurani, bo kwthamno romkha, tak borok custody o tongo, tei kwnwi kharjak. Chwng obono nainai je justice mana wngthung, omai chini innocent borok rok, chini parani borok rok kunu siya. Ang khnakha bo class 9 o porai tongo, bo belai chwrai kho, boni boyos 17 bosor sini khnao. Obo belai khe uanama swngsa. Aboni bagwi chwng koinai jate bo chini o chwrai, chini jotono chini takhuk bukhuk, chini sajwk, jate bobishoto bo hai samrok tei tangthung. Ang koinai jotono oro chini Tripura rajyo chwng jotono sai mano, oro chwng jotono tongo, Tripura tongo, Wansa tongo, joto community tongo, Muslim tongo, joto community no chwng borok ma sanai. Je hamya, chwng bono sasti ma rinai. Chwng sio joto community o no, toma Tiprasa, toma Wansa, toma Muslim, kaham jotono tongo, hamya bo tongo. Kintu hamya no chwng ma nainai, chwng bono sasti ma rinai. Boni bagwi ang obono sana musugo, as a Minister of Tribal Affair and Forest ni wngwi ang obono sanai je chwng justice naio, chwng justice ma rinai. Teibo bobishoto jate omai tangthung, teibo ang koinai o elaka o jottono chwng oro shanti bojai mana rwnai, peace and tranquility mana rwnai, jate chwng bobishoto oro kuno omo hai incident wngya jat chwng mono manai. Teibo ang koinai chwng oro chini parani borok rok, chwng sai mano joto chini Tiprasa rok kwbang para o tongo, nini kami o tongo, chwng aswk conscious kwrwi. Chwng haino bono chwng conscious ma khainai, jate chini agami din rogo omo hai tangthung. Jotono chini buma buphani daitto tongna nangnai. Sudu buma bupha sini ya, chini somaj bo haino daitto tongna nangnai, je somaj borok bo haino, jate chini chwrairokno chwng kaham khe bono ma khainai, kaham khe ma bujoknai, jate saijwng kwnwi khlaiwi omo hai nini bazar rogo, hathi rogo ta thangthung, abo wngwi chwng bono ma koinai. Hwnkhe omono ang tini sa musugo, chwng khnakha kwtham romjakkha, borokno proper justice rwna wngthung, tei ang koinai chini police authority joto borok active samung tangthung, tei kwnwi kharjak hinwi khnago, bono bo romna wngthung.